olu lusasazo ngqo lwendaba ngokusithetha iStudio 9 Auckland Park eGauteng nazi eziphambili. Ngizibuza umbuzo owodwa ukuthi eze kule crime scene yini la bejwayele ukuyenza eyakwamanye ama-crime scene angayenzanga kule. Usapho luka-warrant officer Dumisani Ndlovu udutyulelwa ingcola ungena esemsebenzini luthi alixolanga indlela asweleke ngayo. 2.1 million people just on Eskom account were not paying for their service. That amounts to about 2.5 billion rands per month. Uluntu lwaseKagisanong ngaseGarankuwa eMntla-Ntshona lumemelela kurhulumente alungiselele inkonzo yombane kulandela iziganeko eziliqela zokutshiswa zintabo zombane ofakwe ngokungekho mthethweni. Just in the nick of time, the shot flies in, it's a second goal. Oh, the All-Stars are doing it again for the second year. Iqela eliphikwe ngabalandeli All Stars 11 lingombe iMagesi FC labe ngaloo ndlela liphumelela iCarling Black Label Cup ngalemva kwemini. Inkosi Mazole isicaka sithambile ndingaphuzisanga maseko mandiqawuleni warhuqa. Usapho lwepolisa laseThekwini eligetyengwe warrant officer Dumisani Ndlovu neminyaka eyi-59 ubudala luthi luligcobevu ngumsindo indlela asweleke ngayo. uNdlovu noxa wakhe babulewe besemsebenzini basabela kwisiganeko sokubulawa kwasetyhini eCliffdale ngaseHammersdale. Kufike abantu abavela ezindaweni ezahlukene bezovalelisa baduduze umndeni kawarrant officer Dumisani Ndlovu. Ungqongqoshe wamaphoyisa umnumzana uSenzo Mchunu nokhomishana wamaphoyisa kuzwelonke uGeneral Fani Masemulo nabo bahambele inkonzo yomngcwabo. uNdlovu ubeyinhloko yegatsha labaseshi bendawo, udutshulwe wabulawa kanye nomphathi siteshi osanda kuqashwa uCaptain Danasagran Phatha ngempela sonto edlule. uPhatha ubeka endlini yakhe yokugcina ngasekuqaleni kwaleli sonto. uNdlovu ushone ngemuva kokudutshulwa amahlandla amaningi isigila mkhuba esidubule sabulala isalukwazi endaweni. Imbangela yalokhu ibingakacaci. Umndeni kaNdlovu usakhungathekile. Ngizibuza umbuzo owodwa ukuthi eze kule crime scene yini la bejwayele ukuyenza eyakwamanye ama-crime scene angayenzanga kule. Mhlawumbe khona lo mthandazo angawushonga behleze usho. Bengingazitshela ukuthi kulo nyaka mina ngizobe ngixoxa ubaba wami. Into engifisa ukuyisho bakithi sibuhlungu, si-angry. Sibuhlungu, si-angry. Indlela ubhuti ahambe ngakhona angazi ukuthi, I know it was in the line of duty, but siyayifisa leyansizwa ngathi besingayibona. Abangani bachaze uNdlovu njengomuntu ozalwe engumholi ohlale ekulungele ukusiza. Ubaba Gajeni has been the glue or the pillar ebambe this club or this family. Sikwi-virtue njengamanje yokuthi ngokuhamba ubaba Gajeni, this must be the end of something that we cherish ngale ndlela. Ungqongqoshe wamaphoyisa umnumzana uSenzo Mchunu unxusa amaphoyisa ukuthi azivikele uma ebhekene nezigebengu eziyingozi. Umbutho lo onikezwe amandla umthethosisekelo waseNingizimu Afrika wanikezwe igunya lokusivikela sonke eNingizimu Afrika. Musa-ke wena phakathi kwezimo ezikhona noma ngabe iziphi ulinge ulwe noma uhlasele ngasaphatha ukubulala iphoyisa ngoba mawenze njalo uhlasela iNingizimu Afrika yonke. It's an attack to the state. Sekubulawe okungenani amaphoyisa amahlanu ezindaweni ezahlukene esifundazweni kusukela kuqala inyanga kaZibandlela. The government needs to take a decisive action when it comes to the issue of police killings, because we will not sit and keep quiet when we see that our police officers and generally our law enforcement officers are being murdered, whether they are on or off duty. NginguNonhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eHammersdale. Iphulo lendlela nokhuseleko liqhutywe eMthatha eMpuma Koloni namhlanje. Eliphulo liyinxalenye yenzame eziqhubekayo zephondo zokwenza indlela zalo zikhuseleke kwaye libe indawo ekhuselekileyo ukuze ukhenketho lukhule. Baphantse babe ngama-70 abantu abasele bebhubhile kwiindlela zaseMpuma Koloni kusukela ekuqaleni kwexesha leziyunguma.
Indlela u-N2 phakathi kweBatterworth kunye neKokstad indlela exeleke kakhulu yaye inobungozi. Namhlanje ibingelosuku nje lokulumkisa abahambi ngenqwelomafutha ezindleleni, kodwa ibikalithuba lokulusana lwaphulomthetho. Ababhexeshi bezithuthi belumkiswa ukuba bathobele imigwaqo nemiqathango yendlela. Lo gama bakwantsasana bethe gqolo bekhangela izixhobo nezinto ezingalungelanga kuba sebantwini. Izinto ezifana nabo illegal firearms, undocumented people, drunken driving. Bekwajolise eqinisekiseni ukuba abo bashishina kwizipaza bayithobela imithetho. Lo gama abaqhubi bezithuthi abangawahlawuliyo amatikiti abo nabo bengasindanga. Kule crime lab ininzi eMthatha, so yanceda uba wonke umuntu abe safe. Amapolisa athi afumane inhlanenge yemimpu engekho semthethweni. 39 firearms, illegal firearms, and kwezi ibhamu lezi kunesinye i-AK-47 nezinye ke esizifumene ku enye suspect. Umasipala iKing Sabatha Dalindyebo uthi ukhuseleko phakathi kwidolophu yaseMthatha lumqiliba. Uthi abo bathe gqolo ukugilana nomthetho bazawuyazekiwa ligqirha emva kocango. Imigudu nemizamo yokuqinisekisa into yoba yiyona ndawo lena iphephileyo, yiyona ndawo abantu bangayibona njengendawo yokundwendwela. Abanyeni bacele abaqhubi izimoto kunye nabahamba ngeenyawo ukuba babeke ukhuseleko labo kuqala. Dinkulu unyembezi weendaba ze-SABC eMthatha. Kubanjwa abantu abazibhozo nabakweli ngongekho mthethweni ngelixa omnye efunyenwe ephethe iziyobisi eKimberley ngethuba kuqhutywa iphulo lovalondlela. Ukuyinxalenye yephulo lokuqinisekisa ukhuseleko ezindleleni. Usekela umphathiswa wezamapolisa uPoli Boshielo uthathe inxaxheba kweli phulo. Kuqhutywe iphulo lokuvala indlela eKimberley, amapolisa ebeqoqa izithuthi ezisezindleleni. Amagosa esebe lemicimbi yezekhaya ebeyinxalenye yeli phulo encedisa amapolisa. Usekela mphathiswa amapolisa uthi injongo yeli phulo lokuvala indlela kuqinisekisa ukuba abantu bafika bekhuselekile kwindawo ngendawo abasingise kuzo. A lot of success since we started yesterday. 9 people were arrested and they were having uncut diamond. And then as we were standing here for sure you saw we also arrested illegal or undocumented people. About 8 of them were undocumented people. And yesterday 7,200 Mandrax tablets were also confiscated from Nigeria. You will see us daily. Not only on the road but also in shopping malls, shopping centers, in the streets, everywhere. We will be on the ground making sure that our communities are safe. Amapolisa athi eliphulo liqhutywa kwizithile ezinhlanu zeliphondo lomntla-koloni. We're dealing with illegal mining, we're dealing with drugs, we're dealing with all the other serious crimes in the province. As you know, Northern Cape has issues with drinking, a lot of drinking that causes GBV. So we're dealing with taverns, we're doing compliance, we're dealing with illegal ship-ins. Ukanti eliphulo lamkelwe ngezandla ezishushu. What the police officials and the traffic officials are doing currently on our roads, checking our safety. If it can be maybe every month, once a month maybe or twice a month. Umphathiswa ezokhuseleko kweliphondo uthi liza kwandiswa inani lamapolisa ezindleleni kweliphondo uqinisekisa ukhuseleko ngeli xesha leziyunguma. Uluntu lwaseKagisanonga seGarankuwa eMntla-Ntshona lumemelela ukuba urhulumente afake umbane kule ngingqi emva kweziganeko ezohlukileyo zokwenzakala kwabantu ngumbane. Abahlali baququkileyo bavakalise ukuba sekuphele iminyaka esondele kuma-20 abantu bengenambane de uluntu lwabhenele ekufakeni umbane ngongekho mthethweni. yaseKagisanong View eMntla-Ntshona leyilali namakhaya ngama-6,000 neyasekwa ngo-2007 imokamokana noxomezelelo olungekho mthethweni lombane. Uluntu luxomezelela umbane ukusukela kwisikhululo esincinci esidlulisela imizimveliso umbane. Oku kukhokelela ekumkeni kwabanye abantu kule ngingqi, kananjalo kukwaqatselisa izigigaba zokwenzakala ngumbane kwabantu nkqu nemfuyo ngendlela esike emathunjini.
Gciz usapho luphulukane nonyana walo neminyaka emihlanu emva kokuba esondele kwicingo elihamba umbane edlala eyadini yakowabo kunyaka ophelileyo yaye yonzakala ebusweni nasezandleni lenkwenkwana xa kungoku usafumana unyango kulonyewe. He was already foaming from his mouth when a passerby saw him, and his father used a broomstick to remove the cable wire on his body. So we've put ourselves in danger here. We are alive, but dead at the same time. Ke kuyiveki ezimbini ezidlulileyo ababini abazalanayo bahlukene umphefumulo nenyama emva kokwenzakala zintambo zombane ezixomezelelwe ngokungekho mthethweni. Abahlali babeka ityala ingxabano zangaphakathi kumhlambi wosapho lakwaBakwena bamaRhupa ngokusilela kwabo kuphuhliso lwalengingqi nanjengoko bengabanini balomhlaba. Lo gama ngokweenkokheli zasekuhlaleni kuvakala ukuba uEskom uthi ukufaka umbane kule ndawo kudinga uphuculo lwezakhiwo zophuhliso yaye kwandiswe izixhobo eziza kubandakanya umsebenzi osuka kwisikhululo esingundoqo saseGarankua. Entertain the issues of the royal family while our people, our community is suffering. We expect the Bakwena Bamokgopa to sign a leeway that would allow development like electricity to unfold in that area. Zelelo luthendi ekuhlaleni ngokubizwa njengezinyoka lungunobangela umandla kwingozi nakukusweleka komphono Mxesibe owoyanyaniswa nombane kweli kunjalo nje kuxabisa uEskom iibhillions zerandi kwingeniso. 2 million people just on Eskom account were not paying for their services. That amounts to about 2.5 billion rands per month. Nangona kunjalo njengosapho elitsala nzima lakwapu uMpono Mxesibe oluntu ubeka elubala ukuba bawuqonda ncakasana umncipheko oxomezelelo olungekho mthethweni lombane nto nje lelona linge baphela bebhenela kulo ukuze zithi tha izindlu zabo. Bathi ukufikelela kwinkonzo ezingundoqo ezifana namanzi indlela ezifanelekileyo namaziko ezempilo kuseliphupha abaliphuthaphuthayo. Ukanti ke indaba zejelo le-SABC azifumenanga mpendulo kumhlambi wosapho lakwaBakwena bamaRhupa ngesihlandlo sopapasho lwelinqaku. Kwalapha izindabeni indlela esinikeza abantu izindaba ngakhona sezizohluka manje na yebo usazosifunda indaba ngalendlela lena kodwa sesizoba nento eziningi ezifana nama-video. Iza kuba lushicilelo lwephepha lokugqibela ngomso lwelinye lamaphephandaba amadala kweli City Press kodwa masithuma umntwana evenkileni kuqala. Sihlabele mgamane indaba zethu. Yinsi wakhalela amanzi amabango ediyethi ethe ngemeko yokuxhamlisa wonkubani emva kokuba umongameli Cyril Ramaphosa egunyazise ukusebenza ngokupheleleyo komthetho wezemfundo ibhela. Le imeko ezotywe iDA ngeziphumo zengxoxo zegqiza le-GNU elithwaliswe uxanduva. Nhlandlolo eliqelebe lukuchaza ukusetyenziswa kwebhela ngolu hlobo ilulo. Does not implement the decisions of government in government. Which have come full cycle in terms of the law, there will be consequences for that. And we don't think that we will get to that stage. I-ANC kukhabe ngawomane kurhukelwa kwimiguyo ye-DA ebonakala kwisibhiliva naseliqela libanga udumo libhiyozela ukuhlokonyiswa kokusebenza ngokupheleleyo kwalo mthetho iBhela Act ngumongameli. The DA is doing what it's supposed to do as an opposition party. We can't every time Helen Zille opens mouth and speak, we run after her. She's doing what she's mandated to do from the point of view of their constituency. They organized a march there at Voortrekker Hoogte, a big march there, mobilizing their communities and all of that.
Kunjalo i-ANC ithi ikholelwa kuba ngapha koko lo mthetho impumelelo yoMzantsi Afrika uphela. I-ANC kwathobe izibilini kuluntu olunenkxalabo yokuba ngahle lo mthetho ongamiliselwa ngokupheleleyo kuba umphathiswa usemikhaleni yolawulo kweli sebe ephuma kwi-Democratic Alliance. Now, part of the commitment of the rule of law is that if I'm a minister, whether you're from the ANC, the PAC, or Rise Mzansi, you have to implement what is the law of the Republic. Kanti ke umphathiswa wesebe lemfundo esiseko siviwe kwaRhube uqinisekisa bempeli ukuba beleli sebe baza kuwumilisela lo mthetho ngokupheleleyo. Silisebe lezemfundo silivile ukhwelo lika mongameli njengokuba ebekhomensa iBella Act izolo. Ndizokuthi namhlanje ndizoqinisekisa kubantu baseMzantsi Afrika into bana le Bella Act izawuimplementwa nje le process yokuimplementwa izabe ikhokelwa ndim. Kusenjalo i-ANC kulindleke yenjenje yakubheka phansi kwentaba etafile eKapa kuya kubhiyozela kufinca iminyaka 113 yasekwayo kwibala iMandela Park eKhayelitsha ngomhla we-11 kuJanuwari ka-2025. Iqalile imibhiyozo yolonwabo lexesha lokuphela konyaka kwaye abantu abaninzi basezindleleni eziya kwiindawo ezahlukeneyo zeholide. Oku njengoko iChristmas isondele kwaye kungekudala iza kulandelwa kukwamkela konyaka omtsha. Lixesha lolonwabo, abantu abaninzi balungiselela imibhiyozo echwayitileyo emva konyaka wokusebenza ukuya ezikolweni kunye neengxaki zoxanduvo lokuphatha amakhaya imihla ngemihla. Abakhenkethi baya kwiindawo ezahlukeneyo ukuze baphumle baphinde bafumane amandla wokuqala unyaka. Abanye babuyela ekhaya ukuba neentsapho zabo emva kokuba bebengekho kwethutyana. We have to take care of the sheep. It's our responsibility. Yes, and we have some clothes for our cousins that stayed there. We sleep a lot on the road, so we don't get to see a lot. Yes. But so far it is very nice. Lixesha lokuzikhupha, upakishele iholide, izicwangciso zenziwe kwaye izigqibo zolonwabo sezilungisiwe. Kwabanye elixesha lithuba lokudlelana. I am going to Cape Town. You're going to Cape Town? Are you happy to go to Cape Town? Yes. Iqondo lezithuthi liyanyuka kwaye abanye abakhweli bathi bachulumancile luhambo olutsha. Hopefully get together with all of our family, be safe on the road and have lots of fun. I'm from Alabama. We are going to spend the Christmas and the New Year nice with the family. Yes, we are going in Cape Town. I'm very happy to be on the news. Yeah. Why? Why are you happy to be on the news? I'm going to be worldwide now, man. They're going to see me. All everyone that's watching news going to see me. Wabisa zigcwele mpu, indlela zixakekile kwaye nezikhululo zamafutha zezithuthi zigcwele ngabahambi. Elinye lamaphephandaba phambili kweli liyalivala ushicilelo lwalo lobuqu bephepha emva kweminyaka engaphaya kwama-40 lishicilelwa. iCity Press iza kuqhubekeka ishicilela indaba kwi-intanethi isebenzisa ubuxhakaxhaka bale mihla namaqonga onxibelelwano. Eli linyathelo lokuguqukela kweCity Press kubuxhakaxhaka bale mihla nangona sekulithuba kukho ingxoxo ngalomba abasebenzi beliphephandaba ngoku kufuneka baziqhelanise nolutshintsho. It's quite an exciting and a sad kind of moment moving away from print, because we are used to getting the paper on Sunday and seeing your byline there. Nanjengoko uninzi lolutsha ngoku lukhetha ukufumana indaba kwi-cellphone nakwi-laptop kunokuthenga ubuqu bephepha elishicilelweyo esisigqibo besilindelekile. All of us have to reckon with the fact that the world is changing and everyone is going the digital route. Often I have a conversation with people and I ask them, people of my age, and ask them, does any of your children buy newspapers? And almost without exception, all of them say no. Ukanti abalawuli beliphephandaba bathi esi sigqibo sisulungekile nanjengoko ngoku iCity Press izawukwazi ukufikelela kubathengi abathanda eliphephandaba nokuba bakweyiphi indawo. Indlela esinikeza abantu izindaba ngakhona sezizohluka manje
yebo usazosifunda indaba ngalendlela lena kodwa sesizoba nento eziningi ezifana nama video nama audio yonke lento lena ngoba iyo ndlela ukuthi abantu izindaba bazifunde ngendlela abazoenjoya kangcono and futhi bazosithola kangcono indaba bazithole fast futhi. Nangona evelana nabantu abathanda ukuthenga ubuqu bephepha, umhleli weliphephandaba uthi ukushicilela amanqaku eliphephandaba kwi-internet kuza kuvula nangakumbi indlela ezintsha zokubalisa. Okamakhanyu kwathembise ukuba iCity Press iza kuqhubeka ivelisa umsebenzi okwizinga eliphezulu, nto nje lo msebenzi ngoku uza kushicilelwa kwi-internet. Njengesiqhelo ngelixesha sikhweba intetheli yethu yezobuchwepheshe uSandile Hlangani isazise ngezithrendayo kwiminatha yoqhagamshelwano. Mqathi masikwamkele khawutsho mfundini xa kuphela unyaka zeziphi ezithrendayo? Google in search or Google year in search kulapho Google as a search engine asibonisa khona amanqaku athe aphala phambili kulonyaka sewuqwelayo kanye sewuqukumbelayo njengokuba utshilo. Kulapha sibonisa khona ke. So into enzekayo ke Bhele, abantu basearcha izinto ezininzi ukuquka i-entertainment, i-sports, i-lifestyle nezinye izinto namagama lawo abantu bayazisearcha ezo zinto abantu. Kwi-sports ke sizawukhumbula okanye sizawuyazi ukuthi uSiya Kolisi beke watrenda kakhulu emveni kokuba unkosikazi wakhe uRachel ethe wa-announce laa nto yabo yokohlukana kwabo. Abantu ke babonisa apha kweli bali okanye kweli nqaku ukuthi abakho interested only kwi-career kaSiya Kolisi kodwa ba-interested nakwi-life yakhe yabucala and bayayithanda le nto kuthiwa i-accountability abantu base-South Africa. Isibonisa loo nto. Kwi-politics uzawukhumbula ke uFloyd Shivambu uthe wahamba kwi-EFF. Kulaa nto bendiyithetha i-accountability abantu bebefuna uyazi ukuthi yintoni le ihambise uFloyd Shivambu. Andiqondi ke ii-answers sesizifumene ngalo mzuzu. Okwesibini ke Bhele sizawukhumbula ukuthi uGayton McKenzie as uMinister of Sport upopular kwasa space sakhe ngenxa yento ethi i-views zakhe bayazithanda abantu bade deske bathi abanye zi-controversial ngesilungu. Okugqibela ke kwi-entertainment sakhumbula ukuthi uChris Brown ebekhona apha eSouth Africa. Sizakhumbula ukuthi kwenzeke lento ithi kuChris Brown ebebandakanyeka kwizityholo ze-abuse apho kuthiwa uyaba-abuser abantu okanye oosisi athi ancume nabo. Bezikhona ke ii-organizations apha eSouth Africa ebezisithi makangezi apha eSouth Africa ngoba asibafuni abantu aba-abuser abafazi. Bathi ke abantu xa bethetha including urhulumente noko uChris Brown waye walicela uxolo ebantwini not on eSouth Africa but emhlabeni jikelele bamvumela ngokunjalo ke ukuthi makangene eSouth Africa azoperforma. Siditshotsho ubekho Mqadi. Ndiyabulela. Kwezemidlalo iqela elipikwe ngabalandeli All Stars 11 libethe iMagesi FC ngamaqhaku amathathu eqandeni laphakamisa indebe ye-Carling Black Level kumdlalo obubanjelwe eOrlando Stadium eSoweto ngalemva kwemini. Bangaphaya kwe-4.5 million abalandeli abathathe inxaxheba bavotela iqela labo iCarling All Stars elixhobe ngabadlali abaphume kumaqela eBetway Premiership nakwi-Reserve League. iCarling All Stars ibithawuzisana neentshatsheli zeCarling Knockout iMagesi FC eSoweto. Ngokwabadlali mathathu amaqela bemele i-All Stars 11 i-Orlando Pirates, Mamelodi Sundowns neKaizer Chiefs. Uphindiwe umqeqeshi wePirates uJose Riviero njengomqeqeshi we-All Stars nakulo mjikelo emva kokuba waphumelela le ndebe kule sizini idlulileyo. Khange kube kade uNaledi Hlongwane wamakhosi wananazelisa umnatha ngomzuzu we-11. Likwazile iqela le-All Stars ukunweba umsatsa ngenqaku lesibini elize kwanomnye umdlalo we-Chiefs uSamkelo Zwane ngomzuzu wama-20. Isikhonkwane sokugqibela sibethelelwe ngomzuzu wama-23 ngethuba uHlongwane ebuya nenqaku lesithathu. Kubhekwe ekhefini kungatsitsi into kwiMagesi kanti ke akhonto ingako esingabhalela ngayo komkhulu ngesiqingatha sesibini nanjengoko engakhange avele ndawo amanqaku. iMagesi ife namthanyana ngamanqaku amathathu kwimbanda esikhova. Qonqololo siyiqwelesa iqongqothi yalento ayinqoko qhonto zikabawo nangomso ke kobe kusatshila thina ngexesha lesiqhelo intsimbi yesixhenxe ukulala kwenkukhu makube chos behele.